Hi family members, welcome back to daily routine of mother life update. Ajikali toh thanda hoi jaise, etu pra bahar te jui julai kena bohi kena ase de, jui tapi ase de, etu de. Sam hoishele thanda lagi jai ase. Apni khan toh thanda ase na nai? Ami khan toh Dimapur te toh sam te toh hoile, moikhan thakia jaga te toh hoile thanda hoi jai ase de. Etu pra he bahar te jui julai kena tapi kena bohi ase de. Etu ami khan laga jaga laga weather toh enaka eman tak ase de, koina etu apni khan logote dikhai di ase, koi di ase de. Ei sabi. Apni khan toh kineka ase? Gorom na thanda ase ho apni khan la jaga te toh? Kineka ase apni khan thaka jaga te toh? Ami khan thakia jaga toh Dimapur te toh hoile, moikhan la area toh hoile, sam, phujor sam toh hoile thanda ase de. Etia toh jui te eneka bohi bole pari ase de. Thank you so much. Bishi thanks, sa manu khan. Bye bye.